Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Koga voda tikakachoka kwa voda pamene tisikakwira ntchito yotani kodi kwacha kwa lengwe kuno kwandiopsa kwambiri ndimafuna sonda ayamikira akayembe zimene aonetsa kuno aonetsa kuti amakhabu ino ndi anthu ati chifukwa tuyanzako ikauka umayamika tunena tukositiwese kwa lengwe ati chinanga yauka kositiwese apa kwacha mundirole halasi chifukwa cha nthawi popeza akayembe amakhabu ino ndi anthu padziko pano pabwera anthu ambiri ndipo ena amene abwera pano ndi nduna zaboma nduna zina zalankhula kale koma pabwera mnyamata wina wake nayenso ndi mnyamata zambiri za iye munamva ndimafuna ndimuyitana akupatseni moni sisanamalize vitu labwera apase moni achakwera abwera akupitiriza ndemungalole kuti tituluke ena abwereso nde padziko pano pabwera anthu ambiri mundilole ndayimiritse kuti mwaone wochokera kucha kukaya kunzimba south onabo Chambulanyina jere tabwerani onabo Chambulanyina jere mwaona pabwera sa MP pano onabo onani tabwera naona pabwera sa MP pano onabo Francis bereka nyama ochokera kudzala nyama pabwera sa MP pano onabo Chitekwe tabwerani kuno pabwera sa MP kuno onabo Olipa Chimangeni tabwerani pabwera so Mashado amene anawina heti pabwera sa MP asungitsa awa ndi a MP akwathu kochidwala komanso kwabwera achilaponja akwapsa mkudimba abwere kuno komanso akayembeni aka abwereti pabweraso ameya amzinda wa Lilongwe abwere kwabweraso akazombo a deputy speaker ati kwacha komanso nduna zathu zibwere ati kwacha timvetserana DJ tiliso ndi mwayi waukulu kwambiri kuti kuchokera kubowe uko kwabwera kanso kadzipatike amene ndashado kumeneko aloya akadzipatike tabwerani tiliso ndi mwayi waukulu kwambiri kwacha pabweranso kanso loya gift na nkhuni abwere kuno kwacha ndipo timvetserane smile timvetserane kwacha ala si ndashado koma sindayimiritsa ndabwana anga kuchipani tumvana eti komanso kwabweranso wina shado mphunzitsi wa ku university ku Zambia mnyamata woweta ndevu nawe Tone Masamba tabwera kuno kwabweranso MP wina kwacha kwabwera MP wina woyikonda Malawi Mike Pango abwereso kuno kwacha
kwabweranso wina wakuwaire Wisdom Chinkwede ali kuti kwacha ndetimvetserane pang'ono kwacha msewu uchati kupanga wanambuma Chimwaza Road ukadutsa kuchisebo kupita kwa malemboko kwabwera nsweni wanga waine ochokera kwa Malamula mwana wa governor osaina ndalama akale olemekezeka Lawrence Chakakala chaziya uyu kwacha komanso kwabweranso MP asisonke ashado amene abwere kuno kwabweranso Wilfred Kagona MP amene asakuyimiranso kwawo kunzimba ndemu ndilole kuti aliyense adzitchule dzina ndi kunena kumene akuyimira kwacha ine chichewa ngumanya yayi munigokerenge zina lane ndine Chambulanyina Jere nafuma kukaya kwemba ngweni kwiza kuno chifukwa cha munyane Nkharo iwemi ya munyane Abero uyu wali apa tuwiri ise kumupoto uku kumuzimba tose tukola nawo kuti pa 16 September voti itu tankumba bwana Chakwera mbwenu kwacha ine dzina langa ndi Mike Bango kwathu ndi kumpoto kwa Kasungu ndi mapanga malire ndi Chambulanyina Jere koma ndakwatira kudowa konkuno kudowa ineso kuchokera kumpoto kwa Kasungu ndabweretsa uthenga wa Dr. Lazarus Chakwera koma kubwera kuno tabwera chifukwa cha Abel Kayembe tinali limodzi nthawi ya ma primaries kuchati nkapanga ma primaries kwaona kupambana ndipo tichikhulupiriro kumpoto kwa Kasungu kuti kudowa mndolera muzatipatsa olemekezeka Abel Kayembe ife anthu akumpoto kwa Kasungu ndifotokoza kwambiri kwa anthu akuno kudowa mndolera kamba kopereka Abel Ephraim Kayembe kuti ayime limodzi ndi Dr. Lazarus Chakwera pa chisankho cha pa 16 September 2025 kuchuluka china mtindi cha anthu chimene chabwera pano aphungu a ku nyumba ya malamulo komanso nduna zoboma motsogozedwa ndi wolemekezeka Simplex Chithyola Banda nduna ya zachuma angakhalenso regional chair maboma 12 nkhani yakwera mtunda azeblo ndi chilondola ndi chitsimikizo chapadera kuti Abel Kayembe ali ndi support kunja kwa parliament angakhalenso kuno kudowa mndolera ine monga mnyamata wekonda Malawi komanso mnyamata wekonda MCP ngakhale timu ya Bata Bullets lero yaluza tikupereka chiyembekezo kuti timu ya Abel Kayembe zawo ziyenda zikomo kwambiri kwacha ine ndi Anthony Masamba kwacha ine ndine Anthony Masamba ndimayimira ku Mchinji North East constituency ku Kabiru uko siwa kwambiri apena makonda president Chakwera komanso Kayembe manja ose mwamba kwacha ine ndine oli pa Chimangeni MP wa Nchisino Office zikomo kwambiri kwacha dzina langa ndine Esther Sagawa meya wa mzinda wa Lilongwe kumene kuli misewu yogogometsa imene Chakwera atimangira komanso ndine Shadow wa kuchipala na Fisiko Constituency zikomo kwambiri kwacha ine zina lane ndine Wilfred Kagona Pili ine nkuvumira kukaya kukanjuji kwa Kosolo Mzimba South East niza kuno chifukwa cha mnyane Abel Kayembe komanso kulondola nkholo zake ziwemi taoka chome kwacha ine ndi Lawrence Chakakala chaziya amene pa 16 September a President Dr. Lazarus Chakwera akadzivotera okha eti pa MP amene akavotera iwowo ndineyo ku Lilongwe Chilobwe constituency ndabwera pano chifukwa chotsatira anthu awiri
Honorable Dr. Kaembe. Achinyamata mulipo? Ndabwera ndi mipira 20. Ndikwapatsa Dr. Kaembe ndinaonera mpira wabwino kuti apitirize apange Chakwera Kaembe bonanza. Koma bonanza imafuna ndalama eti. Ndikwapatsanso 3 million Dr. Kaembe kuti apitirize Chakwera Kaembe bonanza. Zikomo kwambiri. Chinthu chomaliza ndati chabwera chifukwa cha anthu awiri omaliza ndi anduna finance Honorable Simplex Chithyola amene ali sweni wanga. Ndimafuna ichi mudziwe ndikuthokoza Mulungu akudalitseni nonse. Kwacha Dr. Chakwera, Dr. Kaembe. Ine dzina langa ndi George Jefferson Katsipatike. Ndine shadow MP kudowa Kasangadzi. Zikomo kwambiri. Kwacha ine ndiye mandiona red nimayendetsa Nsonkhano. Ine ule muchilapondwa MP wa Kunchisi South. Lord yera ramari kwa shankudi mbali. Zikomo. Kwacha! Ine dzina langa ndi Gift Nankhuni. Landlord wa Nyuwani Malawi muno. From Lilongwe City Center constituency. Ndabwera chifukwa cha bwana Kaembe komanso bwana Chithyola. Osayiwalanso Dr. Chakwera. Zikomo kwambiri. Kwacha! Dr. Chakwera. Dzina langa ndine Isaac Sisonke Kachepatsonga. Ndachokera komwe ku Lilongwe area 36. Ndabwera kuno kuzapanga support zanga Abel Kaembe komanso munthu wamkulu kwambiri Achithyola. Zikomo kwambiri. Kwacha. Ine ndi Arthur Sungitsa. Ndachoka kudowa Mphudzu Kang'ona. Ine ndi neba wanu pompa basimbi apa. Okaembe no chimwene wanga. Chimwene wanga uriweno pa mtima. Moti uthenga wa kwathu ndoti boma sutusintha. Chakwera chongu, Kaembe chongu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.